Walaupun secara zahirnya maksiat itu, bila mana dilakukan oleh seseorang itu akan merasakan nikmat maksiat itu ya saat itu juga. Kalau dia mencuri, dapat nikmat duit yang diambilnya. Kalau dia mengumpat contohnya, maka dia merasa puas hati setelah luahkan perasaannya dengan mengumpat orang lain. Kalau dia zalim kepada orang yang dia marah dengannya, maka dia merasa puas hati juga karena berjaya menindas kepada orang lain. Dan dikiaskan dengan maksiat yang lain, zina, homoseksual dan yang lain-lain. Dilihat memang seseorang ketika berbuat seperti itu akan dirinya mungkin melakukan satu hal yang seronok baginya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf atas kelewatan hujan di jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal ifada wal istifadah wal hatha 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wal du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Ada soalan mengapa pinjaman di bank konvensional ada unsur riba, tetapi dari bank Islam tiada, padahal bayaran yang dikenakan oleh bank Islam terlalu tinggi. Adakah ini disebabkan akadnya? Naam, perbezaan sistem, perbezaan akad, perbezaan at-taradhi, saling menyetujui dalam akad, itu yang menyebabkan perbezaan hukum. Perbezaan sistem menyebabkan perbezaan hukum. Tanpa menyebutkan atau menamakan badan tertentu yang berinteraksi dengan hutang piutang, baik itu atas nama bank atau atas nama individu, tak kisah siapapun juga. Kalau sistem yang digunakan itu sistem riba, baik itu bank, baik itu yayasan, baik itu organisasi, baik itu individu, kalau sistem riba yang dipakai, ya hukumnya adalah riba. Kalau ada bank Islam, kalau transaksinya riba, ya riba juga. Jadi tidak dinilai daripada banknya atau orangnya atau siapanya, tapi sistemnya. Itu yang menentukan. Orang jual beli rumah. Jual beli rumah itu dijual oleh E, harganya katakanlah 1 juta. Kata B setuju, bayarnya beransuran. Orang lain pula jual rumah itu harganya 600. Kan beza dengan 1 juta. Tapi caranya cara riba. Tidak dilihat mahal dan murahnya, akan tetapi dilihat sistemnya. Kalau jual beli, terpulang kepada yang menjual, mau jual barangnya berapa, dia punya. Kepada yang membeli, tidak dipaksa untuk membeli. Yang menjual tidak dipaksa untuk menjual dengan harga tertentu karena itu barang dia punya, nak jual berapa terpulang kepada dia. Yang membeli pun tidak dipaksa untuk membeli dengan harga yang dikehendaki oleh penjual. Maka dalam hal ini akan adanya tafawud
rundingan atau tawar-menawar antara penjual dengan pembeli, nanti dipersetujuinya berapa, maka itu adalah persetujuan daripada mereka. Illa antara minhuma, karena ada persetujuan antara mereka berdua. Tetapi persetujuan itu bukan menjadi satu syarat sahnya transaksi. Terkadang persetujuan yang batil dengan syarat yang batil, maka transaksinya pun juga batil. Contohnya hutang piutang yang membawa keuntungan, maka ianya adalah riba, walaupun yang menghutangi dan yang menerima hutang setuju. E bagi hutang kepada B. Berapa? 100.000. Tapi kata E bagi tahu pulangannya 110.000. B kata never mind. Setuju. Haram. Hatta sama-sama setuju. Apa sebab? Sebab persetujuan ini pada tempat yang batil mengikut syarak. Maka persetujuan kepada yang batil di dalam syarak, persetujuannya pun juga batil. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang membawa keuntungan, bersyaratlah pada awalnya, ianya adalah riba. Tetapi orang yang berhutang, bila mana ingin melebihkan bayaran pulangan hutangnya, maka itu adalah digalakkan. Kata baginda Rasulullah SAW dalam hadis, beliau bersabda, sebaik-baik orang yang berhutang adalah sebaik-baik yang memberikan pulangan pada hutangnya. yakni membayar pulangan hutang itu tepat masa, ataupun yakni membalas ihsan orang yang memberi hutang dengan baik itu menambahkan pulangan hutangnya atau seumpamanya, walhasil membalas dengan lebih baik. Tapi ianya bukan menjadi persyaratan dalam akad. Ketika orang yang memberi hutang itu memberikan persyaratan 2%, 3%, hatta dengan isyarat. Nanti jangan lupa pulangannya ya. Nah, kalau sudah menjadi isyarat seperti itu, supaya yang berhutang memberikan bayaran pulangan lebih daripada jumlah hutang yang dia berhutang, maka ianya akan dikatakan sebagai riba. Akan dikatakan sebagai riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang mendatangkan keuntungan, maka ianya adalah riba. yakni bila mana disyaratkan pada awal akad hutang piutang. Kalau mana-mana tempat, baik itu bank atau tempat lain, akadnya hutangnya sekian, nanti per bulan sekian persen dia punya pulangan, ya. Nah, kalau akadnya hutang dan ada pulangannya ditentukan saat akad, maka ini adalah riba. Kita sampai muka surat berapa? 131. Qala al-Imam Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi bi ulum fid darain amin. Muka surat 131, tinggalkan tempat di mana ada mungkar. Yang atas sudahkah? Tayyib. Anda mesti benci terhadap maksiyah. Wahai saudaraku, hendaklah Anda menyimpan perasaan benci terhadap semua jenis maksiyah, dan membenci juga orang-orang yang suka membuat maksiat kerana Allah, yakni membencinya kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan membenci kerana Allah itu memanglah wajib atas setiap mukmin. Di antara sebab seseorang itu dapat mengelak daripada berbuat maksiat kalau memandang jijik kepada maksiat, kalau memandang kotor kepada maksiat, kalau memandang bahaya kepada maksiat, sehingga bila mana maksiat itu dilihat kotor, maka dia tak mau dekat.
Kalau dilihat jijik, maka dia orang kata risih nak dekat dengan sesuatu yang menjijikkan. Kalau dilihat dia bahaya, maka dia tidak akan menghampiri. Karena tidak ada orang akan mendekatkan dirinya kepada bahaya. Orang berada di atas gunung tebing situ, bawah itu sudah jurang yang begitu dalam, dia tak akan mungkin berjalan dekat tepi situ sebab dirinya tahu adalah tempat itu adalah amat berbahaya. Bila mana seseorang memandang kepada maksiat itu sesuatu yang kotor dan menjijikkan atau bahaya, maka seseorang akan mengelak daripada maksiat. Akan tetapi bila mana maksiat dilihat sebagai satu peluang kenikmatan, maka seseorang akan terpanggil untuk memanfaatkan maksiat itu karena dilihat peluang atau dilihat sebagai sesuatu yang nikmat. Walaupun secara zahirnya maksiat itu bila mana dilakukan oleh seseorang itu akan merasakan nikmat maksiat itu ya saat itu juga. Kalau dia mencuri dapat nikmat duit yang diambilnya. Kalau dia mengumpat contohnya, maka dia merasa puas hati setelah luahkan perasaannya dengan mengumpat orang lain. Kalau dia zalim kepada orang yang dia marah dengannya, maka dia merasa puas hati juga karena berjaya menindas kepada orang lain. Dan dikiaskan dengan maksiat-maksiat yang lain, zina, homoseksual dan yang lain-lain. Dilihat memang seseorang ketika berbuat seperti itu akan dirinya mungkin melakukan satu hal yang seronok baginya. Hal ini bila mana seseorang boleh melihat kepada resiko daripada kenikmatan sementara yang dia rasa, yakni mencuri, dia akan duit itu sementara habis. Kenikmatan yang lainnya pun akan habis dengan berlalunya waktu. Yakni kenikmatan yang didapat melalui maksiat adalah sementara, tetapi resikonya adalah amat berat. Seseorang bila mana berfikir tentang resiko daripada perbuatan maksiat yang dilakukan, maka dia akan berfikir perlu tidak, terpanggil tidak untuk melakukan maksiat tadi. Saya selalu buat contoh, orang kalau suka naik kereta laju, maka dia akan seronok lebih lagi kalau keretanya kereta sport umpamanya. Tapi kalau dia sedar di situ ada speed trap dan akan kena saman, maka dia akan slow down. Apa sebab? Dia kalau tekan laju, dia seronok. Lebih lagi jalan itu kosong. Tapi karena dia sedar di situ ada polis akan saman, maka dia pun akan slow down. Seseorang bila mana ikut kepada kehendak dirinya untuk berbuat maksiat, maka dia akan terpanggil untuk berbuat lebih-lebih lagi kalau dirinya punya kemampuan untuk berbuat maksiat. Tapi kalau dia berfikir di hadapan ini ada hukuman, Allah nampak apa aku buat. Di hadapan itu dicatat nama aku oleh malaikat, sudahlah Allah nampak, malaikat nampak. Lepas itu dicatat, mungkin akan didahkan nanti di akhirat. Maka hal-hal ini adalah bawa'ithul iman, yakni suara iman yang perlu untuk dihadirkan oleh orang beriman ketika hendak berbuat maksiat. Bayangkan perbuatan maksiat yang kita lakukan dipandang macam ni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita berbuat maksiat orang nampak, kita pun malu. Apatah lagi dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, malaikat kanan kiri nampak. Yang ketiga, kita punya dosa dicatat. Yang keempat, kita punya dosa akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan setiap dosa yang kita lakukan apa hukumannya. Kalau mencuri, kalau dalam hukum di dunia kena potong tangan kalau mengikuti syarat-syaratnya tertentu, di akhirat nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah berapa jumlah yang dicuri, yang kita zalim kepada orang, ambil hak orang, dan orang itu akan tuntut bukan duit yang kita ambil. Orang akan tuntut di akhirat haknya kepada kita, bukan apa yang kita ambil daripadanya ketika di dunia. Kalau kita tampar orang di dunia, dia orang tak akan tampar kita di akhirat, dia nak ambil kita punya kebaikan. Kalau tidak, dia punya dosa bagi kepada kita.
Dia tak ada tampar balik sana. Qisasnya bukan qisas seperti di dunia. Akan diambil haknya dengan diberikan pahala atau dituntut pahalanya atau diberikan dosa orang yang dizalimi kepada orang yang zalim. Sebagaimana hadis yang cukup masyhur, tahukah kamu tentang al-muflis? Kata baginda Rasulullah, atadruna manil muflis? Tahukah kamu siapa orang yang bankrupt? Orang yang bankrupt di akhirat adalah orang yang datang dengan pahala puasa, pahala zakat, pahala salat, pahala semua pahala kebaikan dilakukan. Akan tetapi dia maki fulan, dia ambil harta fulan, dia bunuh kepada si fulan, sehingga fulan yang diambil hartanya, disakiti itu menuntut dosa, menuntut bayaran kepada orang yang zalim tadi yang datang membawa pahala. Maka diberikan pahala orang yang zalim kepada orang yang dizalimi. Bila mana sudah habis pahalanya, dosa orang yang dizalimi diberikan kepada orang yang zalim. Ini orang yang bankrupt, yakni datang membawa pahala, kembali membawa dosa orang lain. Apa sebab? Disebabkan perbuatannya ketika di dunia. Bayangkan hal yang sedemikian bila mana kita melakukan kepada orang lain. Resikonya nanti di akhirat adalah seperti itu. Semakin mantap kita punya iman kepada resiko di akhirat, semakin membawa kepada kita halangan untuk melakukan perbuatan maksiat. Ada yang pertama, yakni min dawa'i, asbab untuk kita dapat mengelak daripada perbuatan maksiat, memandang kotor, memandang bahaya kepada al-maksiat. Yang kedua adalah membenci kepada orang yang berbuat maksiat, tapi kebencian ini kebencian kerana Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Min awthaq ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Di antara perbuatan yang menguatkan tali keimanan adalah cinta kerana Allah dan benci kerana Allah. Yani cinta kerana Allah dan benci kerana Allah. Dasarnya itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Apakah cinta kerana Allah Subhanahu wa taala? Yakni mencintai orang lain akan kebaikan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang berbuat baik dia seronok juga. Dan menghendaki kebaikan untuk orang. Benci kerana Allah Subhanahu wa taala, yakni bila mana membenci kepada orang yang melakukan perbuatan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berbuat maksiat adalah orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Bencinya kita kepada orang itu juga kerana Allah Subhanahu wa taala. Beza orang benci kerana Allah dengan orang benci kerana dirinya sendiri atau karena hawa nafsunya. Orang yang benci kerana Allah, yakni bencinya kepada orang itu karena maksiatnya, bukan karena orangnya. Maka dia mengharapkan daripada Allah supaya orang itu mendapatkan hidayah dan kembali kepada jalan yang benar. Tapi benci karena diri sendiri, karena hawa nafsu, dia seronok bila mana tengok orang yang dia tak suka, ditimpa musibah, ditimpa sakit, kena bala, wala aksiden, wala apa, dia seronok. Ini dia benci karena dirinya sendiri. Dan dalam hal ini dibezakan orang yang benci kerana Allah adalah perbuatannya yang dibenci oleh Allah, kita pun benci kepada dia disebabkan dia melawan atau melanggar perintah Allah. Benci karena diri sendiri, yakni bila mana dia salah kepada kita ataupun mengambil atau mendahului kita dalam beberapa perkara yang menyebabkan kita marah dan kita seronok kalau dia ditimpa musibah. Maka dalam hal ini bencinya kita kepada dia karena diri sendiri. Ini beberapa perbezaan orang yang benci kerana Allah dan juga cinta kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan membenci kerana Allah memanglah wajib ke atas setiap mukmin. Kita mungkin pernah mendengar tentang Wahsy. Tentang Wahsy. Siapakah Wahsy itu? Seseorang yang membunuh kepada Sayyiduna Hamzah bin Abdul Muttalib dengan tombaknya. Awalnya adalah orang yang membunuh kepada Sayyidus Syuhada, Asadullah, yakni kepada penghulu kepada para syuhada Sayyidina Hamzah. Perbuatannya amat dahsyat, tetapi ketika dia memeluk kepada agama Islam, maka perbuatannya yang lalu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni terhapuskan dengan insafnya orang itu dan kembali kepada jalan
yang benar. Hanya saja Nabi bersabda kepada Wahsy, engkau jangan tunjuk muka depan aku. Kata baginda Rasulullah, ketika memeluk kepada agama Islam ditanya oleh Nabi, bagaimana kau bunuh Hamzah? Maka diceritakan oleh Wahsy. Maka Nabi pun menangis, ingat kepada Sayyidina Hamzah. Diterima oleh Nabi Islamnya, akan tetapi Nabi tidak mampu melihat kepada wajahnya disebabkan oleh karena membawa ingatannya kepada Sayyidina Hamzah. Akan tetapi diterima Islamnya oleh baginda Rasulullah SAW, dan Wahsy di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menggunakan kekuatannya juga untuk membunuh kepada Musailamatul Kadzdzab, seorang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Katanya, aku pernah membunuh orang terbaik daripada kalangan kaum muslimin, aku juga berjaya membunuh orang yang paling buruk daripada orang-orang kalangan kafirin. Faham dong? Ada perubahan yang daripada orang yang dibenci karena Allah Subhanahu wa taala bila mana memeluk kepada agama Islam dan insaf diterima karena Allah Subhanahu wa taala. Maka jika Anda dianiaya orang dan dimaki hamun, lalu ternyata pada wajahmu alamat marah saja, dan Anda pun merasa benci terhadap kelakuan itu dan pelakunya, seperti tidak ada apa yang terjadi sama dengannya, dan tidak ada sesuatu perkara yang lebih besar daripadanya ketika Anda mendengar atau melihat kemungkaran itu, namun Anda tidak berbuat apapun, nyatalah bahwa Anda adalah lemah imannya, dan bahwasanya kehormatan dirimu dan hartamu itu adalah lebih Anda besarkan daripada suruhan agamamu sendiri. yakni berhadapan dengan orang yang melakukan maksiat kepada Allah yang ada kaitan dengan diri kita, yakni dengan kehormatan kita. Seorang maki kita, caci kepada kita, merendahkan kepada kita, menghina kepada kita, kita tak suka. Dan kita pun tak suka kepada orang itu. Tapi kita diam saja dan kita marah saja dalam dalam hati ini, tak suka kepada orang itu karena perbuatannya, tanpa ada usaha untuk kita mencegah dia daripada berbuat mungkar. Tanpa ada usaha daripada kita untuk mencegah orang itu berbuat mungkar. Yang inti, dia ini orang kan berbuat mungkar. Yang namanya mungkar yuzal, mesti dihilangkan dengan cara hikmah, dengan nasihat, dengan ditegur dan seterusnya. Kemungkaran yang dilakukan oleh orang ini, kalau kita sikapi dengan kita tak suka saja, sementara kita mampu menghilangkan hal yang mungkar tadi, kita hanya menghadapinya dengan tidak suka, maka ini termasuk daripada imannya yang lemah, disebabkan mungkar ada di hadapan tetapi tidak dicegah. Kecuali kalau kita tak mampu untuk menghilangkan hal yang mungkar kecuali dengan hati, maka ini termasuk daripada hadis Nabi SAW, barang siapa di antara kamu bila mana melihat hal yang mungkar, maka hilangkan yang mungkar itu dengan tangan atau dengan kekuatan. Kalau kamu tidak mampu, maka dengan lisan. Kalau kamu tidak mampu, maka dengan hati. Yang demikian itu adalah selemah-lemahnya iman. Faham dong? Walihada di zaman baginda Rasulullah SAW, seseorang Yahudi datang maki kepada Nabi di hadapan Sayyidina Umar ibn Khattab. Di hadapan Sayyidina Umar ibn Khattab. Kata Yahudi itu mengatakan kepada baginda Rasulullah sambil memaki, kamu ini keturunan orang yang tak tepat waktu bayar hutang, suka menunda-nunda bayar hutang. Kata Yahudi. Ini kan makian. Tuduhannya adalah Nabi dituduh sengaja menunda bayar hutang. Perbuatan menunda bayar hutang adalah perbuatan yang salah, tidak berakhlak. Mutlul ghaniyyi zulmun. Orang yang menunda-nunda bayar hutang sementara dia mampu bayar hutang, maka itu adalah satu kezaliman. Ialah diambil hak orang, dipakai hak orang, tak dikembalikan sementara dia mampu. Kecuali kalau memang waktu bayaran itu ada masa tertentu yang dia mesti bayar sampai kepada jangka waktu yang sudah ditentukan. Yahudi ini tuduh Nabi seperti itu, walaupun masa yang Nabi patut bayar itu masih ada, masih panjang lagi.
Tetapi Yahudi itu cari pasal, sehingga dia mengatakan kepada Nabi seperti itu. Kamu ini keturunan orang yang suka menunda-nunda bayar hutang. Mungkar tak mungkar? Mungkar. Sayyidina Umar ada di sebelah Nabi. Ingin menghilangkan kemungkaran. Ingin mencegah kemungkaran. Baik tak baik? Baik. Keinginan mencegah mungkar adalah baik. Tapi cara digunakan untuk mencegah mungkar adalah tidak baik, maka akan menjadi perkara yang tidak baik. Jadi concernnya mencegah kemungkaran bukan dengan sesuatu yang mungkar. Tak boleh mencegah mungkar dengan mungkar. Ada dua mungkar kalau begitu. Seorang memaki kepada kita, mungkar tak mungkar? Mungkar. Kita nak cegah kemungkaran dengan maki juga. Awalnya satu mungkar jadi dua mungkar. Maka dalam hal ini mungkar tidak boleh dihilangkan dengan hal yang mungkar. Sama juga dalam kehidupan kita dengan kawan ke, di office ke, di rumah ke. Hal yang mungkar daripada siapa sahaja jangan dihilangkan dengan hal yang mungkar juga. Sesuatu kotor akan dibersihkan dengan air kotor. Ia makin kotor. Sayyidina Umar ingin cegah kemungkaran, tapi caranya tidak menepati cara yang betul. Apa cara Sayyidina Umar? Dimaki oleh Sayyidina Umar. Katanya, kalau bukan oleh karena di hadapan Nabi, aku penggal kepala kamu deh. Karena dia kurang ajar kepada Nabi SAW. Kalimat ini adalah kalimat ancaman dan kasar, yakni ugutan kepada Yahudi tadi. Maka kata baginda Rasulullah, baru di sini Nabi cegah yang mungkar kepada dua-dua. Kepada Yahudi dan kepada Sayyidina Umar. Kata Nabi, ya Umar, yang aku perlukan dan yang dia perlukan bukan kata-katamu kamu tadi. Yani bukan kamu nak penggal kepala orang, itu yang dia perlukan atau aku inginkan daripada kamu. Yani Nabi, engkau nak membela kepada aku bukan dengan cara nak penggal kepala orang. Dia pun juga salah dalam sikapnya, bukan juga disikapi dengan untuk dibunuh. Yang ditegur siapa di sini? Sayyidina Umar. Kata Nabi, yang aku perlukan daripada kamu dan dia, kamu bagi tahu kepada aku supaya lebih awal bayar hutang. Kamu bagi tahu kepada dia, kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan baik. Awalnya satu mungkar si Yahudi itu. Sayyidina Umar menyikapi dengan cara yang salah. Nabi ada, dua-dua ditegur oleh Nabi. Tapi Nabi punya senjata kena kepada Sayyidina Umar, tapi satu kena kepada yang lain. Hanya tidak ditujukan kepada Sayyidina Umar. Aku perlu daripada kamu, ingatkan aku bayar hutang awal, bagi tahu kepada dia supaya kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan baik. Faham Tom? Ini cara mencegah kemungkaran dengan yang baik, bukan dengan cara yang mungkar. Walihada ada kaidah fiqh mengatakan al-maqasid as-samiyah la tublagh bil wasail al-munhattah. Tujuan yang mulia itu tak boleh dicapai dengan cara yang hina. Tujuan yang baik tak boleh dicapai dengan cara yang tidak baik. Tujuan yang ma'ruf tak boleh dicapai dengan cara yang mungkar. Wa hakadha cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mencegah kemungkaran. Bila mana mungkar itu tak boleh dicegah, tinggalkan tempat yang mungkar tadi. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menggambarkan ketika baginda Rasulullah duduk dengan kaum musyrikin. Nazala alaikum kitaba an idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairihi innakum idzam mithluhum. Nabi ketika duduk dengan beberapa kaum musyrikin membacakan ayat-ayat Al-Quran. Baik kan? Na'am baik. Yukfaru biha, dikufuri ayat itu. Wa yustahza'u biha, dan mereka perli ayat-ayat Al-Quran, mereka hina ayat-ayat Al-Quran yang dibaca oleh Nabi SAW.
Kalaupun tidak menolak, kalaupun tidak mau menerima dialog, tak apa. Tapi menghina dan memperli, ini adalah sudah lebih daripada akal untuk berbicara secara logik, secara dialog. Ini sudah perli ikut hawa nafsu. Maka ketika dihina ayat-ayat Al-Quran, direndahkan ayat-ayat Al-Quran, Allah perintahkan Nabi, فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. Jangan kamu teruskan duduk dengan mereka sehingga mereka bercakap percakapan yang lain, yakni selain daripada memperli kepada ayat-ayat Al-Quran. Duduknya Nabi ketika itu ingin menyampaikan kebenaran, ketika disikapi dengan kemungkaran yang tidak dapat dielakkan, maka Allah perintahkan Nabi untuk bangkit tinggalkan majelis itu. Atau mereka berubah pembicaraan, bukan pembicaraan yang mungkar, baru dibiarkan untuk duduk dengan orang-orang hatta bukan Islam. Ini menjadi satu neraca kepada kita dalam berhubungan dengan orang bukan Islam. Untuk duduk bersama silahkan, dalam pembahasan-pembahasan yang wajar silahkan, untuk berdiskusi tentang agama silahkan. Tapi kalau sudah sampai kepada memperli agama, mengolok-olok agama, di sini waktu untuk kita mengambil tindakan tegas. Imma kita perintahkan dia diam, atau kita tinggalkan tempat itu. Adapun kita berdiam, agama diperli, dihina, maka ianya adalah merupakan satu sikap menghadapi yang mungkar, tetapi kita diam. Wassukutu 'alal munkar, mungkar. Diam terhadap perkara yang mungkar, mungkar juga. Olehada orang diam melihat kepada hal yang mungkar sementara dia mampu menghilangkannya, digambarkan asyaitanul akhras, umpama syaitan yang bisu. Syaitan tengok mungkar, ada seronok tapi dia diam. Wahakadha orang yang dia tengok kemungkaran dan bersetuju dengan kemungkaran tersebut. Nah, kemudian jika Anda tahu dengan penuh hakikatnya bahwa kalau Anda menyuruh berbuat yang baik dan mencegah dari berbuat yang jahat, tidak ada siapa yang akan mendengar kepadamu dan tiada siapa yang mahu menerima nasihatmu, ataupun Anda yakin bahwa Anda akan mendapatkan kesusahan daripadanya, seperti ditimpa bahaya yang jelas ke atas dirimu atau kerusakan kepada harta bendamu, maka ketika itu bolehlah Anda berdiam diri, manakala menyuruh berbuat baik dan melarang daripada berbuat mungkar, itu gugurlah kewajibannya ke atas dirinya, bertukar menjadi suatu keutamaan yang besar, yang menunjukkan orang yang melakukannya itu mencintai perintah Allah Subhanahu wa taala dan mengutamakannya dari yang lain-lainnya. Yani kalau kita sedar di hadapan kita ada hal yang mungkar, akan tetapi kalau kita halang ini hal yang mungkar, maka akan bahaya akan menimpa kepada kita. Katalah Samseng, orang jahat sangat umpamanya, kita nak halang daripada berbuat mungkar, nanti orang ini akan berbuat jahat kepada kita. Maka dalam hal ini, di sini kita diam. Diam dalam arti menyimpan kemungkaran di dalam hati dan berdoa supaya dihilangkan tanpa menggunakan lisan ataupun tindakan menghilangkan kepada kemungkaran yang diyakini menghilangkan kemungkaran itu akan mendatangkan bahaya yang lebih besar kepada dirinya, keluarganya dan juga kepada ahli keluarganya. Faham dong? Seperti yang pernah berlaku kepada Sayyidina Ammar ibn Yasir. Ammar bin Yasir ketika diseksa oleh orang-orang kafir Quraisy, lalu kemudian diperintahkan untuk kufur. Kufur itu mungkar, seburuk-buruk kemungkaran adalah kufur. Akan tetapi Ammar ketika itu bertahan, ketika sampai kepada peringkat ayah dan ibunya dibunuh di hadapannya dan dia perasaan emosinya tidak dapat dikawal dan seksaan yang luar biasa dirasa olehnya, maka Ammar mengucapkan hubal, yakni nama berhala. Ketika diseksa oleh Abu Lahab, oleh Abu Jahal waktu itu dan ramai daripada pembesar-pembesar Quraisy, ketika mengatakan demikian barulah mereka berhenti menyeksa kepada Ammar bin Yasir. Di sini Ammar secara zahirnya adalah melakukan hal yang nampak mungkar dalam hal ini. Akan tetapi ketika disampaikan kepada baginda Rasulullah kalau Ammar melafazkan kalimat tersebut, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya kepada Nabi bahwasanya Ammar adalah
yakni tidak salah. Kaum muslimin awalnya merasa heran, ai Ammar kenapa berkata demikian? Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memaklumkan kalau Ammar tidak salah dalam hal ini karena wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Sebab hatinya mantap dengan keimanan, akan tetapi tidak mampu mengawal daripada kesakitan yang dilakukan orang-orang kufar Quraisy yang menyakiti kepada Ammar ibnu Yasir. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang bernama siapa dia? Uyainah bin Husain kalau tidak silap saya. Falhasil seorang yang di dalam perangainya itu buruk. Tidak ada orang berteman dengannya kecuali orang ini mendatangkan keburukan. Suka menyakiti kepada orang lain. Datang ke rumah baginda Rasulullah SAW sementara Nabi ada di dalam. Kemudian ketika Nabi dapat tahu kalau yang datang adalah fulan tadi yang sifatnya begitu, Nabi mengatakan bi'sal ashir wa ibnu akhil ashir. Ini adalah orang yang paling buruk dalam keluarga ini. Yakni Nabi memberitahukan kepada Siti Aisyah. Tapi ketika jumpa dengan orang itu, disambut dengan senyum oleh Nabi, dilayan dengan baik oleh Nabi, sampai orang itu seronok selesai balik. Siti Aisyah pun hairan. Tadi dimaki, sekarang dilayan dengan baik. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, kenapa kamu tadi mengatakan begini, sementara sikap kamu kepada dia berbeza dengan apa yang kamu katakan sebentar tadi. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, wahai Aisyah, seburuk-buruk orang adalah yang orang lain risau akan yang orang lain meninggalkan kepadanya, menjauhkan diri kepadanya karena risau daripada bahaya orang itu yang menyakiti kepada orang lain. Seburuk-buruk orang adalah orang yang ditinggalkan oleh orang lain karena khawatir orang ini menyakitinya. Yani memang orang ini suka menyakiti kepada orang sehingga orang lain menghindari kepadanya karena takut disakiti oleh orang ini. Jadi Nabi ketika menampilkan sikap baik kepada dia agar supaya dia ini tidak menyakiti Nabi dan orang lain yang disayang oleh Nabi. Ini namanya mudarah. Apa itu mudarah? Mudarah adalah menjaga hati orang atau mengorbankan keduniaan kita untuk dunia atau untuk akhirat. Adapun mudahana ini mengorbankan agama untuk dunia. Ini yang dilarang. Tapi kalau mengorbankan dunia untuk akhirat atau mengorbankan dunia untuk dunia yang lebih baik, maka diperbolehkan. Namanya mudarah. Apakah mudarah? Di antaranya adalah menjaga hati orang yang dia suka menyakiti orang lain karena khawatir kalau tak dijaga hati orang ini, dia boleh memudaratkan kepada kita. Contohnya kalau orang-orang yang suka lepak-lepak umpamanya, suka kacau, suka buat hal, kita datang bagi makanan kepada dia, bagi duit hadiah umpamanya kepada dia. Tujuannya apa? Supaya terselamat daripada bahaya orang ini. Karena perangainya suka menyakiti orang. Namanya ini mudarah. Diperbolehkan untuk menyelamatkan diri daripada bahaya orang tersebut. Baginda Rasulullah SAW melakukan hal yang sedemikian kepada orang yang dikhawatiri menyakiti kepada kaum al-muslimin, maka dijaga hatinya oleh Nabi SAW. Adapun jika Anda yakin bahwa perbuatan mungkar itu akan bertambah dengan laranganmu, ataupun bahayanya akan menimpa yang lain dari kaum muslimin, maka ketika itu berdiam diri itu lebih baik, bahkan ada kalanya wajib. Yani kalau kita melakukan hal yang mungkar, kalau kita mencegah hal yang mungkar, justru akan lebih bertambah mungkar itu. Maka dalam hal ini kita berdiam. Tak perlu untuk mencegah yang mungkar, karena cegahan kepada yang mungkar akan juga merebakkan kepada hal yang mungkar. Seperti kalau orang berhadapan dengan satu keadaan yang sudah merebak,
makin dilarang orang yang makin dilarang perbuatan itu, orang itu semakin akan menyebarkan kemungkaran tersebut. Maka dalam hal ini biarkan kemungkaran itu dalam posisi seperti itu, tidak semakin merebak dengan kita mencegah kepada hal yang mungkar. Dan ini amat jarang sekali, tapi kalaupun terjadi, maka itulah sikap kepada orang-orang yang mahu mencegah kepada yang mungkar. Akhir zaman, kaum muslimin dan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, keadaan akan berbeza. Kata Nabi SAW, beliau bersabda, bagaimana kamu di satu zaman nanti kalau orang tidak lagi mencegah mungkar dan tidak lagi mengajak kepada yang ma'ruf, kebaikan. As-sahabah mengatakan, adakah itu akan terjadi wahai Rasulullah? Orang khalas tidak lagi mengajak kepada kebaikan, tidak lagi mencegah kepada kemungkaran. Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu pun akan terjadi. Kata sahabat, apa yang lebih teruk wahai Rasulullah? Bagaimana kamu nanti di satu zaman kalau orang mengajak kepada kemungkaran dan menghalang untuk berbuat kebaikan? Mengajak kepada mungkar. Tadi tidak lagi ada orang yang mencegah mungkar dan tak ada lagi orang yang mengajak kepada kebaikan. Tapi ini mengajak kepada kemungkaran, mencegah berbuat kebaikan. Lebih teruk daripada yang pertama. Kata sahabat, awakainun dzalika ya Rasulullah? Yang seperti itu akan terjadi wahai Rasulullah? Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu pun juga akan terjadi. Kalau apa yang lebih dahsyat daripada itu? Kata baginda Rasulullah, bagaimana satu hari nanti kamu bila mana melihat kepada yang ma'ruf jadi mungkar, yang mungkar jadi ma'ruf. Bila mana satu zaman nanti kalau kamu melihat yang ma'ruf macam mungkar, yang mungkar macam ma'ruf. Yakni hal yang baik akan dilihat tidak baik. Yalah mungkin di sini orang yang berpegang kepada agama dianggap kolot. Orang yang dia pakai tudung dianggap terkebelakang, tidak modern. Wahakala. Yang mungkar macam ma'ruf. Pakaian yang mendedahkan aurat, orang dah tak peduli. Dah menjadi sebati dengan keadaan masyarakat masa kini. Kata baginda Rasulullah, bagaimana satu zaman nanti kalau orang mencegah kepada orang berbuat kebaikan dan memerintahkan kepada kemungkaran. Bagaimana orang bila mana melihat yang ma'ruf jadi mungkar, yang mungkar jadi ma'ruf. Ini yang terakhir sudah, bila mana yang ma'ruf sudah tidak lagi dinampak ma'ruf, yang mungkar tidak lagi dinampak mungkar. Jadi orang terbiasa dengan hal-hal yang mungkar tadi disebabkan oleh karena sudah menjadi keperluan asas kepada masyarakat, waliyadu billah. Maka kata baginda Rasulullah, di akhir zaman ini orang digalakkan untuk lari daripada fitnah bersama dengan agama. Kata baginda Rasulullah SAW, akan datang satu zaman nanti harta yang paling baik bagi seseorang adalah membawa binatang kambing yang boleh dimakan dan diminum susunya di tengah-tengah padang pasir beruzlah, lari membawa agama karena dahsyatnya fitnah yang terjadi. Ini anjuran untuk beruzlah bila mana fitnah merajalela. Awas, kata Imam Al-Haddad, dari bermuka-muka karena tabiat ini dikira di antara kesalahan yang besar, yaitu yang menyebabkan Anda berdiam diri, takut hilang keuangan, atau pengaruh, atau apa saja manfaat dari orang yang berbuat mungkar itu dan yang lain-lain dari orang-orang yang fasik. Sebagaimana saya gambarkan sebentar tadi berkenaan dengan sikap baginda Rasulullah kepada Uyainah ibn Husain, yang baginda jaga air mukanya disebabkan oleh karena khawatir orang ini mendatangkan bahaya kepada baginda Rasulullah dan kaum muslimin. Kemudian bila Anda menyuruh atau mencegah, hendaklah Anda lakukan dengan penuh ikhlas karena Allah Ta'ala semata.
serta berlemah lembut dalam segala gerak lakumu, dan pergunakan siasah yang menampakkan belas kasihan kepada orang yang ditegur. Tidak pernah terkumpul semua sifat-sifat baik seperti ini pada diri seorang hamba bila dia menyuruh atau mencegah, melainkan kata-katanya akan meninggalkan bekas dalam dada dan kesan dalam hati serta sedap didengar telinga, dan jarang-jarang akan ditolak nasihat dan bicaranya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun untuk pergi kepada Firaun. Apa katanya? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Katakan kepada Firaun qawlan layyinan, kata yang lemah lembut. Apa tujuannya kata lemah lembut? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Mungkin saja dia akan menerima teguran dan mengingati kebenaran, atau dia punya rasa gerun dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini Allah memberikan illah, memberikan sebab kenapa kita bila mana menegur orang diperintahkan dengan lemah lembut. Dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, tidak dipergunakan kelembutan terhadap kekasaran kecuali kelembutan akan memenanginya, dan tidak digunakan kekasaran ke atas sesuatu melainkan akan menambah buruk keadaan itu. Setiap kali hal yang kita sikapi dengan emosi semakin buruk. Akibatnya dan resikonya. Satu hari datang seorang kepada baginda Rasulullah SAW meminta sedekah. Meminta sedekahnya caranya itu kasar. Meminta sedekah kepada Nabi caranya kasar. Katanya, beri kepada aku harta bukan milik ayah dan bapak engkau. Kata orang itu meminta kepada Nabi SAW. As-sahabah marah kepada Badui tadi. Sudahlah minta, caranya teramat kasar. As-sahabah bangkit ingin menghalang Badui tadi daripada mengata-ngata kepada baginda Rasulullah, maka Nabi halang. Kemudian kata baginda Rasulullah, ada harta yang boleh diberikan kepada Badui tersebut. Kata baginda Rasulullah, hal ahsantu ilaika ya akhal Arab? Adakah aku sudah memberi pemberian yang cukup kepadamu, wahai orang Arab? Memintanya tidak sopan, kasar, disikapi oleh Nabi dengan lemah lembut, bahkan masih diberi. Bukan hanya diberi, disoal, cukup ke pemberian aku ini? Kemudian kata Badui itu mengatakan, mana sikit pemberian kamu ini? Ditambah lagi oleh Nabi. Allah, sebenarnya kita punya masalah dalam hidup ini, kita punya diri sendiri. Kalau dah nampak orang sakit macam tu, kita lawan dengan sikap emosi, kita sama sakit dengan dia. Ya, realitinya macam itu. Walaupun kita banyak kalah dengan diri sendiri, selalunya kita dibikin marah dengan orang, kita pun lagi marah daripada orang itu. Dan ini perlu kita sadari kelemahan diri sendiri. Yang kalau kita menyikapi orang yang sakit tadi dengan cara Nabi yang mengobati, masalah akan selesai. Tapi ianya bukan mudah, amat sukar, amat susah. Nak mengawal diri sendiri daripada emosi. Kata baginda Rasulullah SAW, sudahkah cukup aku beri? Katanya belum. Kedekut, sikit. Nabi ingin menawan hati orang ini macam mana daripada kasar yang tadi itu boleh lembut. Macam mana? Bagi lagi. Sampai akhirnya orang itu merasa puas hati dengan pemberian Nabi. Maka dia pun mulai sedar reda marahnya tadi, sebab dapat apa yang dia nak. Katanya dia mengatakan kepada baginda Rasulullah mengatakan kepadanya, adakah engkau sudah puas hati? Katanya ya. Kata baginda Rasulullah, kata-kata kamu tadi itu menyakiti perasaan ramai orang yang ada di sekeliling aku. Bolehkah kamu beritahu kepada mereka kata-kata yang menyejukkan perasaan mereka supaya tak marah kepada kamu? Katanya, oke. Dia pun bersetuju. Tadi awalnya marah-marah depan orang, sekarang pun akhirnya dia beritahu kepada sahabat
kalau dia puas hati dengan pemberian Nabi dan seronok jumpa dengan Nabi SAW. Orang itu pergi. Dia tak peduli dengan orang marah ke, tak peduli. Sebab apa? Karakter orang ini, kalau sudah menjadi satu perangai, sukar untuk diubah, dan tak ramai yang mengakui kalau itu sifat yang kurang kepadanya. Orang yang suka pemarah, emosi, suka mengamuk, sukar kepada dia untuk saat emosi, sukar untuk mengawal. Tapi bila mana sudah reda, tahu kalau perbuatan tadi salah, tapi tak semua mengakuinya. Ya, kan? Apa sebab? Disebabkan orang itu tak mau melihat dirinya kurang, tapi lebih melihat kepadanya perfect. Ya, ego of course. Nah, ananiyah namanya. Apa itu ananiyah? Keegoan. Ana itu dalam bahasa Arabnya saya. Ananiyah, keegoan. Kita perlu menggunakan konsep namanya konsep naqdu dzat. Naqdu adzat. Kritik diri sendiri. Konsep itu perlu ada kepada kita. Kritik diri sendiri untuk membangun. Namanya an-naqdul banna. Kritik yang membangun. Biasanya orang kritik orang lah. Dirinya tak ada salahnya. Orang kritik kepada kita, kita tak bersetuju dengan kritikan orang. Untuk kita dapat membangun sebagai seorang muslim mukmin yang betul, yang berakhlak, kita kena mesti kenal aib diri sendiri. Karena kenali kekurangan diri sendiri, kritik kepada diri sendiri. Baru kita boleh bangun jati diri ini sebagai muslim mukmin yang sejati. Tetapi selagi kita tidak boleh mengawal kepada kritikan terhadap diri kita sendiri daripada orang atau daripada diri sendiri, bahkan mempertahankan keegoan itu, selagi itu kita tidak akan menjadi muslim mukmin yang banna, yang membangun kepada, yang terbangun hati dan jiwanya. Faham dong? Walihada dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman tentang insan dan bagaimana menyikapi kepada dirinya sendiri. Allah bersumpah dengan 11 sumpahan. Allah bersumpah dengan 11 sumpahan untuk memberitahukan tentang problem manusia itu dengan dirinya sendiri. Wasyamsi waduhaha, demi matahari dan cahayanya. 2. Wal qamari wa ma talaha, dan bulan yang jatuh setelah matahari, bulan itu dilihat setelah adanya matahari. Kemudian wasyamsi wadhuhaha wal qamari idza talaha, kemudian wan nahari idza jallaha, demi waktu malam bila mana terang. Wal laili idza yaghshaha, demi waktu malam bila mana senja. Kemudian wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha, demi langit dan zat yang menciptakannya. Wal ardi wa ma tahaha, demi bumi dan zat yang membentangkan bumi. Kemudian wa nafsin wa ma sawaha, demi jiwa dan zat yang menciptakannya. Ada berapa semua? Ada 11. Setelah 11 sumpahan, baru Allah bagi tahu qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, akan bertuah orang yang mensucikan hati dan jiwanya, dan akan rugi orang yang mengotori hati dan jiwanya. yakni untuk memberitahukan tentang problem utama manusia dirinya sendiri, Allah bersumpah dengan 11 sumpahan. Kalau tak bersumpah pun Allah Maha benar. Tapi nak memberitahukan susahnya orang mengawal kepada diri sendiri, dipastikan oleh Allah pentingnya perkara itu, bersumpah sampai 11 kali sumpahan.
Artinya orang kalau berjaya dapat mengawal kepada dirinya sendiri, ini insan Rabbani. Insan yang mempunyai sifat-sifat ketuhanan, bukan jadi Tuhan, mempunyai sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala dalam asma'illahi al-husna. Faham dong? A'da aduwika nafsuka allati baina jambaika. Musuh ketat kamu adalah hawa nafsu yang ada di dalam diri kamu sendiri. Demikian dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadza berkenaan dengan ego. Apa kita cerita tadi? Bagaimana kita cerita? Nah, menegur kepada orang lain. Paham dong? Perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa tidak dipergunakan kelembutan terhadap kekasaran, kecuali kelembutan akan memenangi kepada kekasaran, dan tidak digunakan kekasaran kepada sesuatu melainkan akan menambah buruk kepada keadaan itu. Demikian hadis Nabi Muhammad SAW. Itu badui tadi yang kasar kepada Nabi diberi oleh Nabi, dan pada akhirnya dia puas hati, akhirnya badu itu pergi. Kata baginda Rasulullah, "Mathani wa mathalu hadzal rajul." Perumpamaan saya dengan orang ini adalah umpama orang yang mempunyai onta yang sedang mengamuk. Orang lain menghampiri onta itu untuk menenangkan dengan cara yang tidak tepat, sehingga onta itu makin mengamuk. Sehingga datang tuan empunya onta yang tahu cara menenangkan onta, ditenangkan onta itu dan onta itu tenang. Tuan empunya onta naik kepada onta yang sudah tenang, dia jalan, orang lain pun selamat, ontanya tenang, yang tuan punya onta tenang, orang lain selamat daripada bahaya mengamuknya onta. Orang tadi macam onta mengamuk. Kalau aku biarkan kamu berbuat tindakan kepada badui yang kasar tadi, sampai kepada membunuh kepadanya, dia akan masuk neraka, kata Nabi SAW. Maka dalam hal ini baginda mengobati kepada perangai orang tadi, macam mana Tuhan punya onta menenangkan kepada onta yang mengamuk tadi. Ini hanya boleh orang yang dapat membangun dirinya sendiri, baru dia boleh kasih betul orang lain. Tetapi kalau masih emosinya tak boleh dikawal oleh diri sendiri, sukar untuk dapat menenangkan emosi orang lain. Dan kita punya problem dengan siapa? Dengan diri sendiri. Mana tadi? Sampai di mana tadi? Setiap orang yang teguh pemerhatiannya terhadap Allah Ta'ala, jelas tawakalnya terhadap Tuhan, kemudian dia menampakkan rahmatnya kepada semua hamba-hamba Allah, tentu dia tiada akan bersabar lagi melihat sesuatu mungkar yang dilakukan di hadapan matanya, melainkan dia akan melenyapkannya dengan serta-merta, atau dia akan menjauhkan dirinya dari mungkar itu ketika dia merasa dirinya tidak terdaya untuk melenyapkannya. Yakni seorang yang punya iman melihat hal yang mungkar tak boleh seronok, tak boleh tenang dengan hal yang mungkar. Kena mesti berusaha untuk mencegah kepada kemungkaran tadi. Orang yang mempunyai tanda keimanan seseorang adalah tidak seronok dengan hal yang mungkar. Oleh sebab itu bila mana nampak kemungkaran, berusaha untuk mencegahnya. Kalau tidak, maka dia akan tinggalkan tempat yang mungkar. Faham dong? Zaman kita pun macam-macam. Zaman kita sekarang ini mungkar, macam orang tak takut untuk berbuat, tak takut, tak merasa malu berbuat mungkar. Bahkan diiklankan. Pesta gay, pesta arak, pesta entah hal-hal yang mungkar. Kalau itu umpamanya orang-orang yang tidak beriman berbuat antara mereka sudah dengan iklan itu adalah sudah hal yang mengajak untuk berbuat mungkar,
Apatah lagi kalau yang memberikan sokongan itu adalah orang-orang Islam sendiri. Dan dalam hal ini, kata fil athar dinyatakan, kalau ada orang berbuat mungkar di timur, orang di barat bersetuju dengan kemungkaran itu, dosanya orang berbuat mungkar sama dengan yang di barat tadi yang bersetuju dengan perbuatan yang mungkar. Al-dhararu yuzal, hal yang mungkar dihilangkan, yakni dengan cara yang hikmah, bukan sebagaimana saya katakan tadi, bukan dengan cara yang mungkar. Mungkar bukan dihilangkan dengan yang mungkar juga. Jangan merendahkan aib orang. Terakhir, awas jangan sekali-kali Anda melakukan pengintipan, yaitu mencari jalan untuk merendahkan keaiban kaum muslimin dan mengetahui perbuatan maksiatnya yang tertutup. Berkata Nabi SAW, man tatabba'a awrata akhihil muslim tatabba'a Allahu awratah hatta yafdahahu walau fi jawfi baitih. Barang siapa yang cuba merendahkan aurat saudaranya yang muslim, aib maksudnya, nanti Allah akan merendahkan keaibannya sehingga membuatnya malu dalam rumah tangganya sendiri. Yani, kalau orang berbuat mungkar dan mungkarnya dibuat senyap-senyap, kita jangan cari tahu. Selagi kita tidak tahu, selagi kita tidak pasti, jangan hantarkan orang, coba tengok buat apa tuh. Ini tajassus. Tajassus ini mengintai. Dan mengintai dilarang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun wala tajassasu. Hai orang beriman, jauhkan kamu daripada banyak prasangka, karena sebahagian prasangka itu dosa. Wahai orang beriman, jauhkan daripada banyak prasangka. Sebahagian daripada prasangka yang banyak itu dosa. Jadi untuk tak tergelincir kepada prasangka yang dosa, kita diperintahkan menjauhkan daripada prasangka yang lain walaupun tak dosa, supaya tak tergelincir kepada prasangka yang dosa. Kemudian wala tajassasu, jangan kamu mengintai. Biasanya orang itu mengintai kalau punya perasaan buruk sangka. Ini dia nih siapa ya? Dia pergi kemana ini? Keluar malam-malam. Faham tom? Nah, satu hari ada orang report kepada Sayyidina Umar bin Khattab, kalau satu orang ini berbuat mungkar, banyak bawa perempuan dan seumpamanya. Falhasil, satu hari Sayyidina Umar mengintai. Setelah itu nampak ada beberapa orang masuk ke dalam dan nampak ada perempuan yang masuk. Maka Sayyidina Umar kalau masuk daripada pintu hadapan, orang ini akan cabut lari dari pintu belakang. Maka Sayyidina Umar masuk daripada pintu belakang. Terjumpa di situ memang ada hal-hal yang mungkar, tapi dibuat secara tertutup dalam rumah. Maka ditangkap oleh Sayyidina Umar. Kata orang yang ditangkap itu, dia pun juga hafal beberapa ayat Quran juga. Sehingga kata orang itu mengatakan, ya Amirul Mukminin, kalau saya berbuat mungkar pun saya berbuat satu, yakni perbuatan itu di dalam, itu pun tertutup. Tapi kamu berbuat mungkar, wahai Amirul Mukminin, beberapa kemungkaran. Yang pertama, kamu mengintai. Allah berfirman dalam Quran, wala tajassasu. Yang kedua, kamu masuk daripada pintu belakang. Sementara Allah suruh kita dalam Quran, waqtul buyuta min abwabiha. Datangilah rumah orang daripada pintu utamanya, bukan daripada pintu belakang. Kamu masuk dari pintu belakang. Yang ketiga, kamu masuk tanpa salam. Sementara Allah berfirman dalam Al-Quran, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Jangan kamu masuk rumah orang yang bukan rumah kamu kecuali kamu minta izin dan mengucap salam. Kamu tak ucap salam, tak minta izin. 4 kemungkaran.
Dalam hal ini teguran itu orang diakui oleh Sayyidina Umar dan dianggap benar oleh Sayyidina Umar. Ini yang saya katakan tadi, kalau kita salah, kita akui salah. Sayyidina Umar bin Khattab termasuk orang yang membangun jati dirinya. Kalau salah, dia mengaku. Pernah satu hari beliau menyampaikan khutbah, di tengah-tengah khutbah beliau nak membuka satu keputusan. Beliau pemimpin negara waktu itu. Katanya, beliau bercadang untuk nak menjadikan satu kanun supaya mas kahwin itu murah. Tujuannya baik, tujuannya adalah untuk mengelak daripada gejala sosial dan seumpamanya. Tapi karena itu adalah hak kepada kaum wanita, maka seorang perempuan bangkit dan mengcounter kata-kata Sayyidina Umar, ya Amirul Mukminin, bagaimana engkau akan menentukan satu hukum yang Allah Subhanahu wa taala benarkan kami orang-orang perempuan untuk menentukan hak kami sendiri? Yakni dengan apa? Waqad afdha fala ta'khudhu waqad afdha ba'dukum ila ba'din. Apa itu? Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Kalau kamu wahai lelaki sudah memberikan mas kahwin sebanyak qintar. Qintar ini jumlah bilangan duit yang banyak, yang merupakan hak perempuan ketika ingin dikahwini. Mas kahwin itu yang menentukan perempuan. Ya, yang menentukan bukan pihak lelaki yang menentukan mas kahwinnya. Yang mas kahwin jumlahnya yang berhak menentukan adalah perempuan, dan itu terpulang kepada pihak laki-laki menyetujui atau tidak. Makanya dalam fiqh akad perhubungan perkawinan antara laki-laki perempuan, yakni dalam akadnya menyerupai jual beli. Yakni berapa jumlah daripada mas kahwinnya itu macam orang jual beli barang, yang berhak yang menjual menentukan harga berapa, yang membeli boleh untuk menawar. Maka dalam hal ini kata perempuan itu mengatakan, Allah dalam Quran membenarkan kita untuk walaupun diberi jumlah mas kahwin yang besar, maka kamu tak boleh mengambilnya kembali kalau sudah bersama. Dalam hal ini Allah mengatakan, kalaupun diberikan mas kahwin yang banyak, macam mana kamu akan rendahkan mas kahwin, sementara Allah dalam Al-Quran membenarkan untuk perempuan menentukan mas kahwinnya walaupun banyak. Tapi jangan dipakai untuk kita nak memahalkan mas kahwin. Ini hukum fiqh ya. Jadi jangan pula bagi tahu saya suruh memahalkan mas kahwin. Fa'ala kulli hal, waktu itu Sayyidina Umar mengatakan, asabatil mar'a wa akhta'a Umar. Perempuan itu betul di hadapan orang. Ini mengakui apa yang betul dan apa yang salah. Dan ini yang sukar kepada orang, apatah lagi depan orang ramai. Biasanya kalau depan orang ramai, tak ada orang pun kita tak mau mengaku salah, apatah lagi depan orang ramai. Makin sukar untuk mengaku kesalahan. Biasanya sukar mengaku kesalahan ini suami istri saling menang satu dengan yang lain. Tak ada yang mau mengalah. Coba jadikan konsep saling mengalah, kan lagi elok. Walaupun betul. Fa'ala kulli hal, tak boleh untuk mendedahkan aib orang lain. Faham tom? Gal fil hadis, orang yang membuka aib seseorang akan dibuka aibnya nanti di akhirat. Ketahuilah bahwa maksiat itu ditutupi, maka bahayanya akan ditanggung oleh orang yang membuatnya sahaja. Tetapi jika dia telah terdedah dan masih tidak dibetulkan juga, maka akan merebak pula bahayanya. Kemudian apabila maksiat dan kemungkaran itu telah tersebar di tempat sekitaranmu dan Anda telah putus asa untuk mengubahnya kepada kebenaran, maka hendaklah Anda duduk dalam uzlah menyendiri, karena keselamatan itu terdapat pada uzlah sahaja ataupun dengan berhijrah ke tempat lain. Dan yang inilah lebih utama, karena sesungguhnya seksa itu bila turun ke atas sesuatu tempat kerap menyeluruh, tidak kira yang jahat maupun yang baik. Dan bagi orang mukmin yang tidak melalaikan diri untuk membantu agama Allah, semacam kafarah, yakni tebusan dan rahmat, dan bagi yang lain dari itu adalah balasan seksa dan bala. Wallahu a'lam.
Ada kesimpulan yang disampaikan oleh Al-Haddad berkenaan tidak mendedahkan aib orang lain, walaupun orang itu berdosa. Kita tak boleh nak cerita mengaibkan orang. Orang ini kaki dada, orang kaki arak, tak boleh mendedahkan aib orang lain. Kecuali dalam beberapa keadaan kita boleh untuk mendedahkan aib orang. Dalam kalau orang itu meminang anak orang lain. Orang yang katalah dia banyak sifat-sifat yang tidak baik, dadah ke, arak ke, dan seumpamanya, kita tak boleh untuk dedahkan aib orang itu di hadapan orang yang tak ada berkaitan, kecuali kalau ada sebab-sebab yang munasabah. Seperti orang itu melamar atau merisik anak orang. Mak bapaknya tanya kepada kita, orang itu macam mana? Kita tahu orang itu kaki dadah, atau orang itu tak betul, perangainya dia samseng contohnya. Dalam hal ini kita boleh bagi tahu. Sebab untuk menyelamatkan anak perempuan orang lain daripada perangai orang yang tak betul. Kecuali kalau dia insaf, sudah dia bertaubat. Satu hari seorang perempuan datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, saya dirisik oleh dua orang, fulan dan fulan. Apa pandangan engkau?" Kata Nabi, "Fulan kedekut. Adapun fulan suka pukul." Maksudnya apa itu, kasar orangnya, suka memukul kepada orang lain. Di sini Nabi mendedahkan aib dua orang tadi. Apa sebab? Sebab perempuan tanya yang mana satu perlu saya pilih. Ya, Nabi tunjukkan perangai kedua orang itu terpulang dan Nabi pilih yang mana. Tentunya tak akan ada yang dipilih daripada kedua-duanya. Sebab perang ini menunjukkan bagaimana akhlak diperlukan kepada seseorang bila mana ingin dijadikan calon istri atau calon suami. Akhlak adalah menentukan. Dalam hal ini diperbolehkan mendedahkan aib orang bila mana dalam kes seperti ini, atau mahkamah. Mahkamah kena cerita, kalau tidak macam mana hakim nak menentukan, mengadili dan keputusan yang adil. Yang ketiga, bila mana orang yang berbuat mungkar tadi mendedahkan, dia tak merasa malu, dia buat mungkar depan orang, masuk TV buat mungkar. Dalam hal ini orang seperti ini tidak mempunyai kehormatan untuk dijaga aibnya, disebabkan dirinya sendiri pun dah mendedahkan aibnya. Maka di sini sebut nama, hati-hati dengan si fulan tu begini. Menghindarkan orang lain daripada bahaya si fulan, karena dia pun sudah mendedahkan dengan terang-terang. Kata baginda Rasulullah, kullun nasi mu'afa. Semua orang mempunyai hak untuk dilindungi kehormatannya, illal mujahirun, kecuali orang itu sendiri yang mendedahkan dia punya aib dan dia punya kesilapan. Di sini kita perlu ingatkan kepada orang lain, jangan dekat kepada si fulan. Fulan ini begini, hatta sebut nama tak apa. Sebab apa? Sebab untuk menjadikan orang lain berhati-hati daripada perangai orang yang mendedahkan daripada hal-hal yang mungkar. Wallahu ta'ala alam bisawab. Mohon maaf atas kelewatan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Nas'aluka Allahumma subhanahu wa ta'ala ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa taqabbal minna hadhil a'mal as-salihat bi rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.